Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 tarík januwari 2021. Añí Nur Fattarkilla Hawwalo. Añár nam Nur Muhammod, añár bafor nam Nur Husen, añár dadar nam Yusuf Ali, añár dadar bafor nam Amir Husen, Amir Husenor bafor nam Cóor Ali, Bor Ali. Iín óilde añár Fattarkillar bongcó. Añí héçiyar foida óiyi. Añí onoráre barbar hísab diyum. Aziyar main point óilde ki en hoilé, 2 mac hánik age, korib 1 mac hánik age, añí uggúa zobordós sobok sikkí. Ham chor diya wok se magna. Añí thaimor uore kiyóttu udár soón magon, yián totally eri di félaiyi 1 mac hánik age. Udár soón magon. Yián bicí bura ham de tálla, añí thaimor uore maga de udár sá añí totally eri di félaiyi. Kiyólla óite fare, zattú magor, ítattú tuáñre juab dibar thaim udda nái, íte tuáñttú ibare mojburit óite fare, tattú asé, híte tuáñre hinsa goríyore juab noder, ar kiyóttu asé, dibo buli hoiyóre udár, híte giyói de hézar mazé, ar nuaiyé, ar kiyé dibo buli hoi hoiyóre barai barai roiyé. Ar kiyóttu endila dua didde fursa yián udda nái, honnán tuáñre firiyóre juab dibolla. Añí foijjílam de 1 mac age musibotot, bazat. Ruáingga foijjé de 230 bosór age bazat. Kiyé 25 August 2017 mazé bazat foijjé, hoto zonottú maiggé. Kiyé 2018 mazé, ar kiyé 2019 mazé, kiyé 2020 mazé, añí faijjí de 2020 mazé. Añáre zendila kiyé dibo buli hoi baraiyé, kiyé dibo buli hoiyóre giyói de hézat ar nuaiyé, ar kiyé nái hoiyóre juab dibolla de cómoi nái, te añáttu aró mojburit. Ar kiyé dibolla buli hoiyóre nodi nodiyóre giyói. Ei mojburittú baso, maga ham eri do. Ó Ruáingga báiyain, faille nize kissú goró, maga ham eri do. Kya ho sakta hai, ho sake uske paas waqt hi na ho, thaim ó nái tattú tuáñre juab dibolla. Óite fare íte tuáñttú ibare mojburit, óite fare íte tuáñttú ibare mojburit, noóile tuáñre hinsa gorí noder, noóile tuáñre dibo buli hoi barar. Só duniya ola añáráre dibo hoi barar. Añáráre faisala gorí dibo hoi barar. Hé? Ar kiyé de asé gorí dibo buli hoiyóre giyói de hézar mazé ar nuaiyé. Ar kiyé acá der? Cinar Aciya acá der, Amerika acá der, gorí diyum, diyum, ICJ, ICC, étalla. Óite fare kiyóttu endila thaim udda nái tuáñre hoibolla. Ítattú nái de yián, íta tuáñttú aró mojburit de yián. Étalla. Faille nize ziyán faro, híyan goró, foriyattú maga eri di félo. Maga ham beci háraf, thaimor uore maga bon gorí félo. Beci behétor. Aziyar point óilde e bagire. Bormis militeri bagi. E bagi no. He bagi. E militeri reng hoó foribo de. E militeri, iye uggúa militeri. Kiyá banaiya, tará banaiya de óile tar Mogor só Mog, Borgua só Borgua, Hindu só Hindu óile. Tóile militeri só militeri no óibo né. Er banawoti eri. Giya militeri banawoti. E noya militeri. Tó noya militeri re de asé Arkanor Luddor mazé, palimentor mazé, ar sotong goijjé, hotá tuille de, uthon zazing hoó de íte. Eçé zendila hoiyé, endila hoiyum de, opposite hoiyum de, dusra, yiánor juabot hoiyum de, dusra kilibot. Yá héçe zeén hoiyé, eén hoiyum de. Na? Uthon zazing hoó de híbaye, palimentor mazé hotá tuille. Fattirkillar MP ziba asé, híbaye. Tará bekkín er fóti sehemot. E bagi tará zendila Ibá giyé zendila sóoc goré, ítara yó héndila fil goré. Étalla ítara sehemot de étalla tara uggúa hotá tuillé palimentor mazé. Keéngowa goróiya nái, hotá yíanoré hunikiyé de asé, juab doiya nái de étalla buliyóre, mani uldha hoóiya hunikiyé nái, bekkíne hotá yíanor mazé mozbut de étalla buliyóre, Fattirkillar MP U Tuen Sa Sing hoódde híbayé hotá yían tuillé. Tulonor fúañti keéngowa nógoré de étalla, Januarir 13 taríkka, mane, aijja 12 tarík óite fare, haliya 13 tarík, 13 taríkka de asé, tara hone hone keéngowa goríba nogoríba, uinte mukór uore goijjé, yá de asé, name gerame tara de asé, lis loibo buli hoór. Nam geram diyóre tara saport hone hone goríba de, ítarare muke nam diyóre zar zar talika loiyóre, zar zar lombor loi, tete de asé, giya goró, eng hoór, eng hoór diriya. Tóile héçe kissú hotá yían hoódde hínor fúañti, zar zar nam loi tete de asé menaik goró, bútho, hone hone diba de yían eng hoódde hínor fúañti, yían eddúrot eriyóre, media ola de asé ar mikká giyé kissú buddíman maincótti fusár goijjé, aró Arkanor de asé, furano giya ókkolótte, MP ókkolótte fusár gorédde, tuáñra ki hoó, yíanor mazé yían hoódde eçé, hoódde. Yían Pyithu Hluttaw-r ham. Pyithu Hluttaw hoódde decóittar palimentor. Yían Prenyi palimen, uán óiye de, Naypyidaw ziyán asé, decóitta guñça decór palimentor ham. Decór palimene ziyán goré, militariye ziyán goré, yían koume faisala buliyóre buzé de. Toi ítara hoódde ki, goto bosór, ho taríkka, Marecor 23 taríkka, Marecor 23 taríkka, de asé tarare hóraf parti buli hoiyóre ceiña goijjé de militariye. Fúañti aró ki goijjé, sairjon in Thomra nai, ítalla mattó arzon, ítalla mattó arzon, ítalla mattó arzon, sairjonoré de asé, sairjonolla moddimaiyo kúille, tarar uore moddimaiyo arrest warrant asé, moddimaiyo asé, no? Hítarar fúañti aró hozzon maincóre moddima kúille, warrant diye, warrant asé, zeton fare eton dóribo, uere asúddil, no? Te hé zagar uore aiccé tamma buli, hóraf manúic buli hoói, ceiñaiyo goijjé asé engor. Iín hoóidde tarar eçe zen asé. Te héndila zagar mazé. Toi militariye ar NLD-ye, tara zeén hoó héen decóittaye mane de héen hoilé. Ítara ede age moddima goijjé, Priteri Wenjir sain loiyóre, tara ammú fuañ goijjé, uitaralla. Aijja tara zodi lis yíanottú haçe dito mone hoilé, tarattú abar saport gora no mone né. Moddima yían tarattú híntu lamai fela no mone né. Honti, zeçé moddima goijjé híntu lamai foredde, ítara sain goríyore habas arekkán di feçailé né moddima lamedde. Toi en hoddíriya. Tóile ítara hoóde moddima híntu lamai felaibálla buli hoór, en hoddíri. Tóile NLD partir Doktor Myo Yong hoódde program ze asé, híte hoódde hotá hoibar ejaz asé de híte hoódde, añárar eçe noó yián mamela. Militariye accá batamma hoiyóre tarare elan goijjé. Militarir hínti accá batamma noó de yián. Ítara uggúa lana gai appu buli tara zodi uinore pray gorí, furan dinore haçiyóre zodi ekkán noiya page zodi tara tuli aner dóile, añára híanor uore de asé, añára sorkare de asé ham gorí zaibo de. Haré hoódde, decóitta ókkolore, media ókkolore hoódde ri. Toi militaritte agottú de asé, ítarare accá batamma noó de yián, ítarar moddima furan nan, ítaralla ammú fuañ goijjé de yián haçi fela foribó. Noó de yián hoó foribó. Toi ore ki óibo de? Hoóde dibo de. NLD olaye ham goríbo de en hoódde. Toi ham goríbo de en hoódde héçe bútore. Toi abbar hoódde, añára zodi ehón ham cúru gorí, añárar fiçe uore no aiyé fán mamela yián. NLD partir Pure Gone se, Sisu hoddúa, Doktor Myo Yong hoódde, íte hoódde, añárar uore ar no aiyé fán, iín tara ze en hoó en hoódde. Añárar uore no aiyé fán, en hoódde óile. Emotta buzíso, onera eçé bútore kerfet ki asé de yián. Yiánor pec dusara mikká abbar salu goríyum kiri lambor de tala. Onora share, like goró, kucíc goró, koumoré buzáibolla ar buzíbolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.